Alt komşum birkaç gündür yoktu. Ev sessizdi ama bu gece aşağıdan gelmeye başladı. Önce musluk sesi, sonra hafif bir uğultu, ardından kapı kapanma sesi. Işığı yandığında dayanamadım, aşağı indim. Kapıyı çaldım. Açan olmadı ama içeriden hala su sesi geliyordu. Kapı aralıktı. Hafifçe ittim. İçeri girdim. Banyo kapısı açıktı. Zemin tamamen ıslaktı. Aynada bir not yazıyordu. Çok geç kaldın. Yukarı çıktım. O anda kendi daiремde kapı kapandı.